أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waisilamu watukufu, waishilizi, wangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ramdayane salamu ya kiislamu, ngarijibu ze salamu zahanyu mzirao yapvo, ha umwambiyani وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si utrende rihimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ikao nde mfomi watru, yariumba baada ratsukaya, yaripveha harumwa wo ulemengu unu, ليبلونا, ili yadje yarilauze, أينا أحسن عملا, ndo pvedjo fanya amali ndjema, ya uridhisha Mnyezi Mungu, ya ujibiza Mnyezi Mungu, yadjende yahundre mavuna mema hosoni mwahe maudu, yandjiyo harimwa Darussalam. Ndo pvedjo nyamiliya hunu duniani ha ufanya amali ndjema, he imani na ura Mungu, ha udunga ze ngao zahe mtrume wahahe, na ila Kur'ani yahahe yamwereya, yaisome, yaielewe, yairumiye, yaisomese, yahimise ze amri za Mnyezi Mungu pvwe pvande dju mwantsi, ha humtwii, yake hule kabisa nizo Mungu yamharaza. Yaenshi yeza halali, yake hule kabisa neza haramu. Hauka iyo nde namna ya mtwana yapvehwa mahala, yadje yado amrishiwa na uharaziwa, na uhalalishiwa na uharamishiwa, na honesiwa izo adjodjwa urenda, nizo atsodjodjwa urenda, izo adjodjwa hwamba, nizo atsodjodjwa hwamba. Hunu ridja hazini, Mungu yaono wadjofanya hazi ndro, yaono wadjofanya hazi nayi. Haizo wadjofanya hazi ndro, ndo wadjotsauwe imani, wadungu Mtrume عليه الصلاة والسلام, wadungu e Kur'ani al-Karim, ha huisoma, na uyelewa, na huirumia, zadja harumwa e Kur'ani, na uzisomesa owasaya. Usilamu ukantsi ha nguzo nne. E nguzo ya handani ndo usoma, udjwe Mnyezi Mungu, udjwe ye mtrume wahahe, udjwe wo usilamu wa Mungu. Ha udunge ndzia yahe Qur'ani al-Karim, ne ndzia yaheze hadithi za Mtrume, alaihi salatu wassalam. Eshidjoka huheleza, shiurambuze udjuwe dini yahaho, في كتاب الله, ndo harumwa ye Qur'ani ya Mungu, وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Ne zadjo harumwa ze hadithi za swahiha zahe Mtrume wahahe, yani kwe ruhusa ya urifasiria, yaribenulie, yarinanulie zadjo harumwa ye Qur'ani. في الكتاب والسنة, imaradjei yatru si maisilamu, في الكتاب, ndo harumwa ye Qur'ani, والسنة المطهرة, ne ze hadithi za swahiha za Mtrume alaihi salatu wassalam. Ina itsondo mahala ihoho hwili, si karidjwenda hwasaya. Qur'ani iritosho, ze hadithi za Mtrume ziritosho, ngene ze hadithi za Mnyezi Mungu yakahamba Mtrume yerambia, ziparwao الأحاديث القدسية. Ngapvo hadithi ko Mnyezi Mungu waye, nde udjo nizo hanika Jibrilu, awazisisiza Mtrume homoni hahe, yani haelewa, haribalighisha, harambia zoka Mungu amba ndrongo kadha. Ngapvo ye Qur'ani, ngariwono mswahafu, ze aya hali zandahanyiwa harumwa wo mswahafu, rangu ye aya ya handani hata ye aya ya mwiso, wo mswahafu unu kamili, ngene ze hadithi za Mtrume zaka usherehi zifasiri, yani ye Qur'ani ya Mnyezi Mungu hali ridjo uabudia, ne hali ridjo uenshi. Apvo ngapvo hosoma udjuwe Mungu, udjuwe Mtrume, udjuwe Qur'ani, udjuwe wo usilamu wa Mungu, ye dini ya Mungu, izo nzo wajibu za mndru muisilamu za handani. Ushughulihane na usoma, beka usomo ngodjo djua Mungu, yariumba, ngodjo djua ye Mtrume yambeha, Sayyidina Muhammad, ngodjo djuwe Qur'ani, Qur'ani yairewa Mtrume, ngodjo djua ze hadithi za Mtrume za swahiha, ya amrishwa yarifasirie ye Qur'ani, yarifasirie wo usilamu, hali ridjo uabudia Mnyezi Mungu yake radhi. Hauka mana ya Mungu, yado ramrisha refanya, yeriharaza rerantsi. Ka mndru haamini Mungu, ba hapvo mnike e confiance yahaho. Udjokeni yadjo namrisha, kati zifanya ngizo na kheri hosoni mwangu, kandja zifanya, apvo kazina ukandje mosoni mwangu. Zo yanamrisha nde ze ndjema, zo yaniharaza nde ze mbi. Apvo nge yapvo ika hwiso silimu, hukubali Mnyezi Mungu ka لا إله إلا الله, ndo udunge Qur'ani ka manhaj. Iyo nde ndzia, isho nde sharia. Sha udunga, usome welewe, urumie, usomeshe. Udunge Muhammadun Rasulullah, usome ze hadithi zahahe, uzelewe, urudi uzirumie, uzisomese. Iyo nde aswili ya ho usilamu wahatru. العلم, ndo wandru ushughulihana na usoma, قبل القول والعمل. Raha redja ndiso amba no renda. Raha redja ndiso amba no renda, العلم. E devoir ya handani, wajibu ya handani usoma. Hauka ini watsu zisoma wazidjua, apvo ngodjo zimenya. Kuna udjo zifanya na ngodjo zimenya. Wamenyo ye dunia ya leo ndo wajinga. Wafisidio leo ndo wajinga. Endi, kwatsudjua no ngwandzo wafanye. Sho nde sharikishe dunia leo, ndo ujinga mwindji, no mavudjua, no ngarandzo rifanye. Ngarandzo rido amba no renda, no karitsudjua. Iyo mswiba. Ine maana ko Imamu al-Bukhari radhiyallahu anhu, rahimahullahu, hayi hantsi mlango makhsus, habuwa chapitre makhsus, wa harumwa e Bukhari yahahe, nde shiyo sha hadithi za swahiha zahahe, wende mndru numéro 1 harumwa ze hadithi za swahiha za Mtrume, Al-Bukhariyu, rahimahullah. Bahi hamba babun, unu mlango, habuwa mlango, chapitre. Kao ngandzo wanadamu piya wapviro harumwa mlango uwo. Wo ndo mlango yaubwa handani uka namdje ripvire pvanu, be karipviro mlango unu, apvo eza hatru ngazidjo henda ndro. Ezo hamba nezo renda ngazidjo henda ndro. Baho mlango uwo hamba al-ilmu. Ngandzo rishughulihana na usoma. Al-ilmu. Narisome, naridje risome. Qabla al-qawli, rare djandiso hamba, wal-amali, na urenda. Rare djandiso hamba no urenda, al-ilmu, nde ya handani. Udjizi. Naridje shioni risome, ridjuwe izo hamba, nezi tsozo hamba. Hauka izo hambwa, nde ze ndjema zidjo ridhwisho wandru, ezi tso hambwa, nde zidjo taabisho wanadamu. Haina zidjo taabisho wandru, zutaabishe utsizambe. Haina zidjo djivizo wandru, zudjivize zambe. Haina udjo uzirenda, zikena manufaa yahaho no wanadamu zifanye. Haina zidjo hu dhuru, zidhuru wanadamu utsizifanye. Apvo nge ngandza uridjuwe ezo renda nezo hamba. Wo ndo mlango Bukhari yaubuwa handani. Al-ilmu, naridje risome, narende shioni rasome. Qabla al-qawli, rare djandiso hamba no renda. Yapvo iyo akaurenga he aya Mnyezi Mungu yamba ukaya, fa'lam, enda shioni wasome udjuwe, enda shioni wasome udjuwe, annahu la ilaha illa Allah, uka kapvatsi mfaume tso Allah. Yo nde ilmu eya manufaa, ndo udjuwaye mfaume waho, ndo udjuwe mtrume wahe mfaume waho, ndo udjuwe dini yahe mfaume waho. He Kur'ani ne sunna ya Mtrume, alayhi salatu wassalam. Apvo nge kena toshoka si zisilamu djau, ritsoka zisilamu djau. Sha ngandzo maisilamu wadjizi wadjuwao ezo hamba nezo renda. Wakena udjizi harumwa ezo hamba no renda. Ba Mngu hamba namwambe zinu, mtsambe zinu. Namrende zinu, mtsirende zinu. Namle zinu, mtsile zinu. Idhan, Mnyezi Mngu nde lone haki ya uriamrishe zidjo rifai, yariharaze zitsodjo rifai. Yariamrishe ezidjo, yarihalalishe za hula, yariharamishe zitso za hula. Yariruhusu ezo hwamba, yariziye zitso hwambwa. Yariziye zitso hambwa. Ezitso hambwa ndazi, zidaze. Ezizambwao ndazi, zambe. Ezitso urendwa ndazi, zirentsi utsizirende. Be izo kazirendwa, zinde zirendwao. Yo nde maana ya ibada. Neka kudjadja wasoma, wadjuwe zirendwao, nezambwao, ngodjo djifisidi ufiside dunia. Yo nde maana ko leo ezo rambao, nizo zirirendao, zifiside dunia. Emirongoo riyambao, madama ngasi adjinga, karitsudjuwa ezo hambwa, zo hamba, ngarifiside dunia. Ngarirendao, ngarandzo rifanye ndrongoo ritsozidjuwa, ngarimenyao. Apvo nge yapvo wajibu ya handani ya mndru muislamu, al-ilmu. Yo amri ya Mnyezi Mngu yadja nayo yamba fa'lam, soma, enda shioni wasome, udjuwe annahu la ilaha illa Allah. Handzo ilmu udjo hi usoma, yurambuze udjuwe Mungu ya huumba. Udjuwe ye mtrume waho kahabeha mtrume. Udjuwe dini yahahe lazimu rimwabudiye hiyo no ndo Usilamu. Udjuwe Kur'ani yahahe iriamrisho no riharaza, irihalalishao, iriharamishao. Iyo nde dini. Sha hata e dunia, ngandzo msome e dunia, be eka kamdjosome e dunia tsena, kamna udjuwa hienshi. Owasome dunia, ndo waenshi yo ndro. Haina mndru yasome dunia yetsoenshi ndro. Ukana hazi nkuu, ye ukana mshahara muhuu, hapvo yasoma. Ama watsusoma mba hindru, okwandzo kana dunia. Wandru wambaiza ménage, mbaiza mhosomeshana, mbaiza msingo karo, mbaizo mhalo zitranda, wonde mna prix wa wenshi. Sha wasoma, ndo walo ne mishahara minene. Pvo wasoma. اقرأ, soma. باسم ربك, sha soma he ismu yahe mfomi waho, utsidwaze mfomi waho, الذي خلق, ikao yende yaumba. Soma he ismu yahe mfomi waho, amba bismillahi wasome. Bismillahi, amsomo he ismu ya Mungu. Bika usomo he ismu ya Mungu, Mungu ngudjo ubarikiye ilmu. Ngodjo soma ilmu yendza manufaa, hapvo wasoma ha Mungu. Ngapvo wendji wasoma, watsusoma ha Mungu rono, ilmu yao ketsu faiwano. Haini yasoma ha Mungu, yo humfaifa yo umma. Haukaye ura Mungu. Ilmu nde ya usomeso ra Mungu. واتقوا الله, na mre Mnyezi Mungu, ويعلمكم الله. Ba ngudjo msomesani. Ze conditions za usoma, tso ra Mnyezi Mungu. Haini mndru uro Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yetso msomesa. واتقوا الله, na mre Mnyezi Mungu, haki ya humra, ويعلمكم الله. Ba Mungu ngudjo msomesani. إن تتقوا الله, eka mri Mnyezi Mungu, يجعل لكم فرقانا, ngudjo msomesani, yambenuliyeni eza humfaini nezitso za humfaini. Yamwoneseni ezidjo humfaini mfanye, ezitsodjo mfaini mtrawe. Wele uhalalisha waharamisha. Apvo yapvo, hausoma, ndo ridjo shinda riabudiye Mnyezi Mungu, hausoma ndo ridjo shinda rienshi duniani, hausoma ndo ridjo rambuwe horenda uno akhira. Akhira, lazima ridjuwe horendao. Eba ngarendo nda, ngarendo akhira. Yeyi ho za barindi, wafanya hazi ndro ngoendo mbepvoni, wafanya hazi nayi ngoendo mroni. Imamba kweli ngoendo mbepvoni, imamba ndrabo wende mroni. Uwema wende mbepvoni, uwayi wende mroni. Waadilifu wende mbepvoni, emadhwalimu yende mroni. Emadhwalimu mabwidzi wende mroni. Alfujaru wende mroni, emafajiri, alabraru wende mbepvoni. Almuttaquna wende mbepvoni, almufsiduna wende mroni. أم نجعل المتقين كالفجار. Enga ridjo fanya kawo sawa emara Mungu ne mafajiri. Emara Mungu ne mafajiri sawa. Emara Mungu no watso humra sawa. كلا. أم نجعل المتقين كالفجار. Emara Mungu kwana uka sawa ne mafujar. Haizo, eshidjoka utafautishe baina ho wema ne baina ho wayi nde ilmu. Wandru wafanyao ha ilmu, wohone, wodjuwe zo wafanyao wazirambuwa, wazifanya ndro, Mungu adjo walipva ndro. Ama wadjira mbaha, watsohandza wasome e Kur'ani, wasome ze hadithi za Mtrume, apvo ngwadjo unasiha duniani. Wanasihe, wanase wandru. Baada rahimidiye Mnyezi Mungu, raswaliye Mtrume alayhi swalatu wassalam, tsiwono le beshelea la leo, ye mawaidha ya leo, hauka rambwa rikentsi pvanu rido waidhiana, rido ishelezizana, ba ndo zidjokana manufaa hunu duniani na akhira, na beshelea lofa yo waamini, sha lo kalifa yo wanafiki, kalifa ye makafiri. Wadhakkir, ndesheleza bo Mtrume, in nafa'ati dhikra, baho tsodeshelezeza, yaani zo mmaruwo wanadamu, yaani zo utanabahisho wanadamu, beshelea lo djema, na mtsodeshelezezana. Wadhakkir, ndeshelezeza bo Mtrume, fa inna dhikra, baho tsoda dumu ndeshelezeza, tanfa'u lmu'minin, zo unufaisho waamini. Mwanadamu yediwaza, apvo ke namtsodeshelezeza, namtsodoweshelezeza, haina wakati namweshelezana. Udhkuru llaha dhikran kathira, namtsoka djumo vumbwa Mngu ha windji. Mtrume mwa mission ya Mtrume, wadhakkir, eshelezeza, in nafa'ati dhikra, ba besheleya lona manufaa mendji. Iyo nde mission yaho bo Mtrume. Apvo ke le besheleya la leo, ridjo heshelezeza mani leo, nyi Waisilamu mridungao, na iyo nde devoir ya Mtrume. Iyo nde wadjibu yapveha Mtrume yadoreshelezeza, mndru atsidjwamba kadjadjuwa, mndru atsidjwamba kadjeshelezeziwa, mndru atsidjwamba kadjatanabahishiwa. Hauka pva ngari roho hundrende mahala. Ngari ndo mahala utsidjoka surprise. Mndru atsidjwamba ndjondra mndru yaneshelezeza mahala hunu. Ndjondra mndru yanamba ndrongo. Sha lazima mwambiwa, rambe ho rendao. Karidjaka duniani Mngu adja nasi. Ngaridjo roha, ngarendo nda, ngarendo akhira. Apvo ke naridweshelezana akhira tsena. Be iho mahala hudziro, kakudjafanya hazi ndro, wara Mungu, waka mwadilifu, ngodjwangamila iho. Apvo ke le besheleya la leo, ngalidjo baki harumwa ze aya zinu. Ngazidjo baki harumwa ze aya zinu. Hauka Kur'ani yamba, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmu'minin. Ndweshelezeza ba besheleya lo nufaisho waamini. Apvo ke ni yaamini ye hweshelezeziha, kaheshelezeziwa, ye utanabahi kahatanabahishiwa, ye udjirapele udjeshelezeza. Relewanao? Ngaridjo wona aya tsainu ilo harumwa Surati al-Baqara. Kao Mnyezi Mngu amba ukaya, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi, wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasla, wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathul izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Izo nzo aya ridjoka handisa leo. Hele besheleya ralikusudiyo siku ya leo unu. Ngamdjo mtanabahisha ni mna mtanabahisho mdzima. Haina mndru udjondja yapvo hanideya, au hana atake, mtsikena haja naye. Haina mndru udjondja yapvo hanideya, au hana atake, au hanamba ndrongo yapvo mtsikena haja naye, na mtsomrantsiza Mnyezi Mngu. Ba mi ngamwambweza Mnyezi Mngu, apvo eka tsideziwa yapvo tsatakewa, apvo Mnyezi Mngu ndedeziwa. Tsikena haja. Tsido djibu. Ba mtrume akadeziwa, kadjado djibu heri Mnyezi Mngu nde yaka hatakewa. Tsikantsa mwambweza Mngu, Ngamwambo ezo Mtrume yahamba, wandru ngwadjo yapvo wamba mi na roho mbi. Apvo mwendza roho mbi Mngu na Mtrume. Yapvo mwendza roho mbi Mngu na Mtrume. Iyo ndezo wakusudia yapvo, apvo ke mtsikena haja. يقول الله سبحانه وتعالى, Mnyezi Mngu ngurongowo harumwa ye aya yinu, ikao yo tsi ya hangu tsi ya haho, apvo ka we silamu muumini ndaza uyishiye, eka we kafiri we mnafiki apvo kena hufai. Wandru wadjo yapvo welatsa wakati, eba nleo ngudjo amba dje sha kufuru, eba nleo ngudjo amba dje sha roho mbi. Ye ho roho yaho netsoka ndje mumdwa hongoha rongoha. Mnyezi Mngu nahongowe yanongowe. Nde roho mbi yangu ntsudjo iyo ngwedjulo ndapvi. Ehe, apvo ke yapvo, eza Mungu inu roho mbi. Mwanadamu azoeye yatsirekebeshewa, ari yatsodjira mbaha duniani, yadofanya ezo andzao, yeleza Mungu nonwe madji ya Mungu, noenshi wo ulemengu wa Mungu, aratsishe Mungu avumbulwa. Apvo ndo pvalo odziro, ndo atsidjo rivumbula Mungu. Bari zoeya ridofanya ezo randzao, namfanye, pvanga mdjodjo fanya. Sha iyo kena uziye ke karesheleziza, ramwamba nuka namrele bala Mungu, namre matungu ya Mnyezi Mungu, ba kamna ushinda mgabili le bala Mnyezi Mungu, ra hunu duniani ra akhira. Nenge tsi nde irumbisha Mnyezi Mungu, ne rehma ya Mnyezi Mungu, hadjoka harikaza kifu. Hauka karitsufanya zo pvahwa mafura. Haizo Mnyezi Mungu ngwambo ukaya ومن الناس. Ngapvo baadhwi za wanadamu tsa wanu. Ngamdjo undra tengwe la wanadamu tseli ومن الناس. Apvo eka Mnyezi Mungu amba ومن الناس, wa wandru walo pvo hari namna inu, baina hema ra Mnyezi Mungu, walo à droite, ne baina hema kafiri walo à gauche. Ka mndru katsoenda à droite, apvo ngwendo à gauche. Ewenda à droite ndawa المتقون. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Wenda à droite, ndo wanyongohe ndziya ya Mnyezi Mungu. Wenda à gauche, ndo wamba kwatsutsaha Mnyezi Mungu na mtrume. Apvo ngapvo mndru udjodja bwana atake ba ngamwembo eza Mnyezi Mungu na mtrume, yapvo uwo mndru yesa alo à gauche. Apvo mndru yesa yapute ye ndziya. Ehe, mdoka makini. Basi pvanu karidja kantsi pvanu ha mwanadamu, au rifware mwanadamu, sha rikantsi rambe we za Mungu, ye udjibwa ne za Mungu ngudjo shiya, ye ukozo ne za Mungu ngudjo koza. Yo kena tsongezeke karizamba. Rado amba zinde zirendwa wo zinka zirendwa. Mwanadamu nde uko juste, haka mwadilifu sha mwanadamu kadoka dhwalimu, mwanadamu kadoka mwidzi, mwanadamu kadoka zandru nkali zina makri, sha mwanadamu nde uko correct. Ndjaomba duwa Azali yatsende, sha tsamba Mnyezi Mungu naripvoshele ihaki yahatru. Ndjadjoshinda nimziye yatsende. Hauka, ye duniya ya mwiso mtrume ambe mabwidzi, ndo wadjo do tawali ye duniya, kamonwe mabwidzi ya nkali zina udhwalimu, wendiso renga ze mimbari we tawaliya, انتظروا الساعة. Namlinde ntsu ya kiyama, ba iyo alama yahe ntsu ya kiyama ese mabwidzi, ne madhwalimu, no wankalizi, wadjo handiso renga ze yezi, wetosiwa. Mwidzi ngutosiwa, dhwalimu ngutosiwa, apvo wo owayi ndo wamwimiliya wamtosao. Apvo wayi ndo wema wamtosao. Mngu amba ndawe bo dhwalimu. Mngu amba ndawe bo bwidzi. Karitsutsahe tso ndawe bo bwidzi, bo dhwalimu, wendo djo rifayi bo bwidzi, wende djo rifayi bo dhwalimu. Ne maha mitsanu unu utsirikaze, utsirisikiniye. No wandru watawalwa ni mwidzi, apvo wa uwedzi. No wandru watawalwa ni dhwalimu, yayo madhwalimu, na mdo ihantsize moho plasini hazo. Wallahi, she wandru waadilifu wadjotawalwa ni dhwalimu. Wallahi, she wandru wema wadjotawalwa ni mndru muyi. Wallahi, she wandru wema wadjotawalwa ni mndru muyi. Wandru wayi watsotawalwa ni muyi. Izo Umar ibn al-Khattabi nde yazamba. Izo Umaru ibn al-Khattabi nde yahamba. Yehambe ndini, haini namna mdjo kando mdjo utawaliwa. أينما كنتم يولى عليكم. Haini namna mdjo kaya يولى عليكم. Ende nde hali mdjo utawaliwa. Yapvo juzi sebo mndru mwendza akili, tsile mashilili ndo wendza akili. Haini namna mdjo kando mdjo tawaliwa. Yapvo mwendza akili nafanye hazi, mndru tso laba, mndru tsi wo tsi hindru. Haini namna mdjo kando mdjo tawaliwa. Apvo efasiri yapvo ndo kaya, kanganyi wandru wema, ngamdjo tawalwa ni mndru mwema. Kanganyi wayi wa peu, nyitso tawalwa ni djindru bila peu. Ngarizo no Komori. Hauka Komori wo handza le dhwalimu, wo handza e mwidzi, wo handza le fajiri, wo handza le fasiki, wo handza le katili, wo handza mndru ikao ngutsodjo do wonesa matungu. Yo punition ndziro. Haini namna mdjo kando mdjo utawaliwa, apvo nge Asumani wanyu uwo hampasani. Ndjambo kaya Asumani atsende ba mi tsi nde umwendeso. Ntsina ze makri zahahe, ntsi mi na esa yakahiba ze voti. Sha hampasani bwa Komori. Hapvo mtso hindru mlo wayi, mlo wa peu, apvo Mnyezi Mngu kutsodjo mwe hantsi yapvo, yado mwonesani matungu. Ye FONAFE, ye udjibiwa na djibiwa. Haini namna mdjo kado mdjo tawaliwa. Namdaze mwishe i aya. Namtulile mwishe i aya. Ba mi ntsina aya. Kweli tsiombo duwa Mngu aripvosheleze haki zahatru. Halafu kutsilo djambo kaya bu kudja djibulwa hende, mi ndjamba tsende. Sha riombo Mungu, apvo Mnyezi Mungu nde hono e maswilaha yahe hala djo djibu. Yaweka hende, apvo yeketsoneso kaya Mnyezi Mungu kana kauridjibu, kapvana duwa itso kabuli, sha Mungu nde djo kadjibu esa djo kahandza, ne mana atsotowa Asumani, ndo utsi hindru wa hanyu bwa Komori. Ndo utsi hindru hanyu bwa Komori, ndo unafiki wanyu bwa Komori, ndo widzi wanyu bwa Komori. Wallahi, nge nyi tsi wedzi, kamdjadjo tawalwa ni mwidzi, mdo mtosa. أهلا وسهلا يا سيد البويدزي. Ndo wandru wahana mwidzi mtukufu, ndo wandru wahana dhwalimu djitukufu, ndo wandru wahana katilili djitukufu. Einu kabila hindri, einu rasi hindri. Ya subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwenesha risha he duniya inu. Ngwapvwenesha risha he duniya yaho wa Komori. Watsohandza Mnyezi Mungu na mtrume. Bahi Mnyezi Mungu yawatawalisha le dhwalimu, katili, bakhili, ngowono lidjedjeli waonese matungu. Pvanu idjo kadjibu Mnyezi Mungu esa yandzao, nge mi na zorenda, ntsodjorenda, sha ntsina zorenda. Apvo nge mstahiki mfaume Djasumani Azali, na mumbahare, na mumtose, na mumdjushiliye, uwo nde mfaume ya mstahikini. وسيعلم الذين ظلموا, na ngwadjo wone madhwalimu, أي منقلب ينقلبون, pvanu ngwadjo wakaza. Kamdjadjo tawalwa ni dhwalimu enge nyi tsi madhwalimu. Kamdjadjo tawalwa ni bwidzi ngenyi tsi mabwidzi. Kamdjadjo tawalwa ni mndru muyi engenyi tsi wandru wayi. Yo min alamati saa, yo mengoni mwa ezi alama zahe duniya ya mwiso. Kathratul jawri, ndisa udhwalimu udjodo tsanana. Mnyezi Mngu ngwambo harumwa ye aya inu kaya, wa minan nas. Ngapvo baadhwi, ngapvo wanadamu tsa wanu na mweshiye ndro. Wa minan nas. Ngapvo wanadamu tsa wanu. Man yu'jibuka qawluhu. Kawo weka rongowa. Ye mirongo yahawo weka rongowa, yaani wedo ona ladha djau. Man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Kawarenge ze mikro, kawarenge ze mimbari ngwarongowao ngwahadisiyo, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ani mirongo ya ndjizi, mirongo ya fasaha, mirongo mema koyo, yo ustani. We fikiri pvala ze ndrongo yamba wo zila ndrongo za sibuzi, sha fasaha ya hanywanyi. Wa minan nasi, ngapvo wanadamu tsa wanu. Man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ikawo mirongo yahawo weka rongowa yo hustaajabisha hunu duniyani. Wa yushhidu Allaha, ye karulamini, ye karulapva. Wa yushhidu Allaha, ye udja halapva ha Mnyezi Mngu, ye udja haliyamini ha Mnyezi Mngu, ala ma fi qalbihi, uka izo ambao rohoni hahe ngwambo ndrongo za nge sérieux. Wallahi, ha zilapvo za Mnyezi Mngu. Wallahi, billahi, tallahi. Ngandjoka mndru mwema, ani ngulapvo ha Mngu, ngurengo Mngu shahidi. Wallahi, billahi, tallahi. Nda zila yamini ziliwao, nda ila milapvo ya kulapva. Wa minan nasi, ngapvo wanadamu tsa wanu, na mweshiye ndro, ze swifa zahawo, man yu'jibuka. Ani, we, emirongo yaho yo hustaajabisha, yo hudjivize ka ngwarongowao, we kwandza wadaze. Fil hayati dunya, ndo wahe fasaha hunu duniyani, ndo wahe ndjizi hunu duniyani. Wa yushhidu Allaha, hata ye utsengela karibu, hamba ngandjo nileyamini, ngandjo nilapve, ala ma fi qalbihi, uka wallahi zilo rohoni hangu, mtsinidhwaniye mbi baba mmi mndru mwema. Mtsinidhwaniye mbi baba mmi mndru mwema. Ze engagement narenga ngandjo zitimizi. Wallahi ngamdjoka mndru mwema. Wallahi ngamdjo samiadi. Wallahi ngamdjo endeseye zinu ndro. Wa yushhidu Allaha, etabu ndo udja renge Mnyezi Mngu témoin. Ye taabu ndo udja shuhudiye hosoni mwe public, ya shuhudiyo kaya ngudjo stehe sharia, no ngamdjo honeza djo renda. Wa yushhidu Allaha, ngudjo ashuhudiye ha Mnyezi Mngu, pvwatsoura Mnyezi Mngu ala ma fi qalbihi, uke zilo rohoni hahe, pvo ritsoziona ngena programu ndjema ya hwendesa ntsi, ngena émergence, ngamdjo dola no hunwa, ngamdjo humdéveloppeni, kamna hona mbi tsena. Wa yushhidu Allaha, hadja ngurengo Mnyezi Mngu shahidi, ala ma fi qalbihi, ezilo homoni hahe. Wa huwa aladdul khisam. Wa huwa, ni mndru uwo, aladdul khisam. Lo djindru bila peu. Pvale mana djo yale yamini, yarengo mswafu yote ho nkodeni yale yamini hosoni mwa wanadamu, ndapvo yalo djindrubi. Sha mndru mwema yeka dola amini, mndru wa miadi, mndru wa kweli yeka la amini. Hauka uwo nguro Mnyezi Mngu uka ngudjotekeleze e wadjibu hali ya lazimu. Sheni mndru mwamwona yaremwa mswahafu pi, yadja yaha turbini ya lamini. Wallahi, ngamregoze dhwamana zinu, ngamdjoka mndru mwema, ngamdjo stehe miadi, ngamdjo endese ntsi inu ndro. Na pvala ho rohoni hahe ye djindrubi, وهو ألد الخصام. Ye mshindani tsena, ze swifa zahe nda zinu. Bahi kahe sale yamini. وإذا تولى, kahe sale yamini, hama nde namna Asumani leo yalenka uso yale yamini, no ye mwidzi, ye tsi hindru, ye na makri. وإذا تولى, eka he sale yamini, hende ho Beti Salama, hende ho pvanu zambiliwawo. وإذا تولى, kahe sa hale yamini hende wandru wa roho tengweni, سعى في الأرض. Ye hwenda pvwe pvande dju mwa ntsi, ليفسد فيها, yende yafisidi. Ye hwenda ha utakabarifu, e mkauni mnivoti, ye mkauni bulani beze voti, ye mkaudja mnitose mninke yezi. وإذا تولى, eka hapvadingo pvala pvo yesa yale yamini, سعى في الأرض, ye hwenda pvwe pvande dju mwa ntsi, yalekeze la, ليفسد فيها, yende yafisidi, ويهلك الحرث والنسل, yangamize mimeya, yangamize o wana, yangamize yafisidi. Ngamdjuwao mndru ufisidi pvontsi. Zingapvi Asumani Azali yafisidi pvo pvande dju mwa ntsi sha Komori. Corruption indrini, ufisidifu indrini Asumani yafisidi yo harumwa ze ardhwi za Komori. Neze yamini ya zila inu yamini yanga. Ainu yamini yanga, kamdjadjo shinda mziwaze. Haini sana tsodja lamini. وإذا تولى, eka he sale yamini ngozo ndo tsole yamini. سعى في الأرض, ngwendo pvwe pvande dju mwa ntsi, hau ليفسد فيها, yende yafisidi, yarwe uwana wa Komori hitswa, haina mndru utsi, yatsusilimu harumwa e mba yezi ya uwidzi, yampweshe hitswa, yamfunge bure. Wandru wafungwa, wafungwa za barindi, dhulman. Wandru waralwa hitswa, wakauralwa hitswa za barindi, dhulman. Utakabarifu, ujewiri, kiburi, utsi hindru. Enge ye mndru mwema kadjadjo lamini. She shoneso uka Asumani yetsi hindru, ndeze yamini haini wakati. وإذا تولى, eka he sale yamini hapvadingo. سعى في الأرض, ye hwenda pvwe pvande dju mwa ntsi. ليفسد فيها, yende ya bombarde ya fisidi, yende ya tsimbo fisidifu, ويهلك الحرث والنسل, yese uzungani yazifisidi, yaleza hula ne mbeu, yadzubo harumwa wanadamu yawarenda ndro atso hindru. ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Mnyezi Mngu ye kapvendzo ufisidifu. Mnyezi Mngu ye kapvendzo ufisidifu, yapvo ye kapvendzo wafisidiyo. وإذا قيل له اتق الله. Eka mndru dja Asumani Azali hambwa ukaya ra Mnyezi Mngu, urentsi owidzi, urentsi ze ndrabo, urentsi ze makri, urentsi ohiba ze voti. إذا قيل له اتق الله. Kahambwa ukaya ra Mnyezi Mngu bo Asumani, ara le bala Mnyezi Mngu bo Asumani. اتق الله أخذته العزة بالإثم. ye udjonesa ni ye vuzi ya kiburi. Wala mwarenge mne djindrola yadje. أخذته العزة بالإثم. Ye udjivuzi ye kiburi yahahe. فحسبه جهنم. Yapvo naritso mratsibaye omwiso wahe ndo mndro wa jahannama. Haina mndru yadja yalamini ya ndrabo, yalamini ya ndrabo, yarenga Mnyezi Mngu shahidi harumwa ndrabo, hama nde ze ndrongoo zaka udjiri Komori leo, ya Sumani yadjwao ka kadjavotiwa, sha nkalizi na kumbi, yapvo wori mdjilao tanga ni nde yaka humlise yamini. Eka nde mufti, au nde kadhi al-qudhati, wao nda wondji wadjilao tanga ni sha tsa Sumani. Ngaridjo utangani bo mufti, ngaridjo utangani bo kadhi al-qudhati, ngaridjo utangani bo maulama usui, mwemile yezi ya kidhulma, ya kiufisidifu, ya tsuparo fanya ndjema tso mbi, nganyi mashahidi ntsunku. Ngarizambao ye fo yafe, ngarizambao zike ya djala hanyu, ba kazina uka djala hatru. Asumani nde mfaume ya mpasani bwa Komori, hauka iyo nde uneso ka nyi tsi hindru, nyi tsi hindru, nyi tsi hindru. Leweke letengwe la kahwenda wake shahidi, Mnyezi Mngu arengwa temwe, Mnyezi Mngu arengwa shahidi harumwa ndrabo, wallahu wandru wala kwana hamba yo mema. Haina mndru yakahwe wandzani hula. Karitsu vumbwe makafiri. Nde makafiri wa ngwandzo zao zende wadjeni. Sha nde ni mndru ambo ye silamu, hapara le shahada, ye Mkomori hamba ye silamu, hendo tengweni hula leo, hakahenda yashuhudiye ndrabo, yashuhudiye Mnyezi Mngu yekazwa ndrabo, حسبه جهنم, omndro umtosho. Omndro umtosho mndru yaenda yashuhudiye Mnyezi Mngu yekazwa ndrabo, Mnyezi Mngu yerengwa shahidi harumwa ndrabo, شهادة زور، شهادة زور، شهادة زور. Ya muftora. Ye kwahido washuhuda ze ndrabo zila leo. Ye kwahido washuhuda ze ndrabo zila leo. Ngarimdjilao no tangani. إنا لله وإنا إليه راجعون. Asumani henda le yamini. Henda shuhudiza Mnyezi Mngu, ka bo Mnyezi Mngu. Wallahi, ngamlo amini. Hasibabu dawe bo Mnyezi Mngu mtukufu. Hamba Mnyezi Mngu mtukufu. Ka ngamdjoka mfaume mwema no mi tsi mwema. Ngamdjoka mfaume msuluhifu no mi tsi msuluhifu. Ngamdjoka mwema no mi djindrubi. Harenge Mnyezi Mngu shahidi. ويشهد الله على ما في قلبه. Hakaudja harenge Mnyezi Mngu shahidi, neka harenge Mngu shahidi, nani mtrume wahahe. براءة من الله ورسوله. Mnyezi Mngu nge hule na wenda yene mtrume wahahe, Mnyezi Mngu he, mtrume he ngaraye mfomi wahe, ngwawo hule nawe bo Asumani, براءة من الله. E uliyamini ngapvi bo Asumani? Kana ushinda ruziye shehiri ngodjo djwa henda wake yentsi. Ngawe ne nafasi ya uka ntsi. Ngono, she utsi kazi Mngu ndrabo, she utsi le yamini ya ndrabo. Ba kuna hamba yo mema. Haizo ومن الناس, ngapvo wanadamu tawanu. Haswa ndo wanafiki. Kamdjaparo ne makafiri we lamini we, au tauka tsudjwa omswahafu. Kamdjaparo sha mndru mra Mngu ya lamini, hendi, wo ngudjwezo endo yarende. Wakati Abubakri yavotiwa, kadja lamini. Sha hatsoha mimbari namba, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hamba, إني وليت عليكم. Ze habari salimina tsitawalishiwanyi. ولست بخيركم. No mi tsi nde wa khairi hanyu dju. Mwishe khutuba ya Abubakri. إني وليت عليكم. Tsitsungulwa ni mtawaliyeni. Kantseba voti, hasha hatsungulwa. Baada Rasulillahi Abu Bakri Siddiqi radhiyallahu anhu. Ba hamba, inni wullitu alaikum, tsitawalishiwanyi. Walastu bikhairikum, no mi tsi nde wa khairi hanyu dju. Fa idha stakamtu, ka tsinyongoha, fakawimuni, namningariye, ka tsinyongoha namninyongowe ridunge ndziya ndzima. Shi ka tsiwehe namninyongowe. Ka ngamo harumwa e swawabu naridungane. Ka ngamo harumwa e kweli naridungane. Shi ka tsibewa namninyongowe ba mi mwanadamu. Ndjarahara wa Abu Bakri Siddiqi, wa Umar ibn al-Khattabi. Umar ibn al-Khattab usiku heleshwa mba hindru yakana mbereo. Ba hivyo herenge mbereo ele ndo hula harudi hetowa. Mdrumshe hamba ukaza barindi. Iyo ngiyo na ketsi na sumu? Hamba, tsi ndiho. Hamba e Umar ngurengwe mba nyama inu ye kaze manyo atafunye yameze, eba wandru walo Madina, wondru mba nyama bawo wali. La ilaha illa Allah. Radiyallahu anhum wa ardahum. Leo Asumani ngulo ye zita, Asumani ngulo ye hita, wana wa Komori ngwafo ha ndzaya, wana wa Komori ngwafo ha mbwade, wana wa Komori ngwa uhidzani, wana wa Komori ngwafo ha lolo. Ye ngulo ndro, nguno ndro, nguvayo ndro, ngusuwanye ndro. Haritawala sha ye tsi nde wa khairi harumwasi. Hauka wa khairi nde fikiro wanadamu. Rimzimbizane Asumani wa hanyu. Rimzimbizani le bwidzi la hanyu. Nambaki lo bwidzi la hanyu hata ridje raswili Mnyezi Mngu rone ka ngamdjo pvira. Abu ke ndrongoo tsi ntsapwa. Abu hende, karidjwamba tsende. Pvanu riwombo Mnyezi Mngu ngudjo karidjibu esa djo kahandza, sha karidja sindza twamaa. Wallahi, ze dua zatru kazina henda maruvu, ngwadje ila singa risi uhawo. Opvanu lilo ngasi makina risi uhawo, sha yeye katsunda ruku. Nge harumwa sibe. Harenge sha nge harumwa sibe zila nkali zi, pvala ngutsodjo udjifiya. Hauka kapvana ndrongoo ndziro hama sibe. Haina sa ulo harumwa ndrabo, ulo harumwa dhulma, bahi we kusiuha. Ma garde corps zihwi. Umar ibn Khattab atsodo djitembeleya djau. Hamba nyi ngamnidungo za barindi. Aisha randzo rupvirilie, mratsi nipvirilie. Umar ibn Khattab kadjakana ma garde corps. Umaru, sha Asumani, heni sa djo karoha, wandru emitsiriyo imdunge. Haina dhwalimu lotsokana ma garde corps. Hapvo yadjo uka lo dhwalimu, lo bakhili, lo tsitsi hindru. Umar ibn Khattab kadjakana ma garde corps, e Amiril Mu'minina. Uadilifu wahe nde garde corps wahahe, radiyallahu anhu. Usiku, pvaka mndru yalawa ze ntsi za Amerike, yarumiwa e raisi Mmadina wahe Maislamu. Habale baruwa hadja Madina. Hadja wakati wa mtsana wahe le djuwa kalilila. Wamba waktul qailula ni wakati wa joto swafi. Ndo ratsahe midi swafi. Ne le joto la Suudi. Bayi Umar hakana mna kura, mna jardin. Ye hendo mna jardin hula hasi kontsini mwa mri, djawe chaleur sha Suudi, hasiuha 30 minutes pvala, yatsovumwa mbapvi, hauka ye fanya hazi masihu. Au Umar ngolalo ndo vura rukunu utawala wandru, djuhodo watunda, yatsuhula umlise, yatsuva umvaze, ye ulo mwade umsuwanye, udjuho fanye hazi bo Umar. Bahi oladja, wakati Umar haka olala, Ye mndru amba Amiril Mu'minin atsu hende honiswa pvanu yaka. Ulamba kurantsu mzaha wahaho ba mi mndru nalawa mahala hule, wenda wanone zo présidence, o mahala raisi daula yakao. Pvambe kudjamba Umar ibn al-Khattabi, Amiril Mu'minin, amba tsamba ndaye, nduwo. Hatsolala Kurani ngusiuhu. Pvatsina mndru yema pvala. Mwishe uadilifu. Na mwishe uadilifu. Halafu wala washinda na wa maruha. Ndaye tsi ndaye ha maruha ula Umaru. Bayi Umar apvo ya maruha. Hamba yeza barindi. Hamba we mndru ya rumiwawe. Ridja rihonesa hamba tsi ndawe. Pvahe ula Umar amba ndami. Mi nde Amiril Mu'minin, mi nde Umar ibn al-Khattabi. Ula mdjeni hamba apvo. Ngotsolala Kurani dja udo siuha, e ma garde corps wahaho. Amba ntsina ma garde corps. Ye pvanu ufanyadje hata, ufanyadje hata ulale Kurani udo siuha fwiriri. Hamba tsisana hata haina mndru ngena haki yahahe. Tsisana ye yezi yahangu, haina mndru ngena haki yahahe, mwana mtiti ngena haki yahahe, yo location familiale. Mwana erewe ngena haki yahahe, yo location familiale. Shababi ngena hazi ngufanyo, Pôle emploi. Mndru mdwazi ngena retraite yahahe. Eba wandru awo pvweni mndru alona haki, yanikwawo wakati ya lazimu, eba Umara ngudjo yolilwe ndri. Pvahe ula mndru amba ukaya adalta fanimta. Uadilifu wahaho ndo watsongeza wadja walala Kurani ulizo fwiriri, pvatsina mndru yahwimiliya, adalta fanimta. Haina mndru yafanyo adilifu yetsosi uha fwiriri. Sha mndru wa malene, bwidzi lo kalisiuha, ola ngusiuho zishashi ntonto Asumani. Ola ngupvirilwani mibongoma ya nyoha. Ola ngulazwana gangi, hadjuswana gangi. Ola katsudjendesa, ola ngwendeswani mazetwani. Haizo, wetsi nde mndru yadjo dori tetiso. Na djare ngafunga uya pvweshe hitswa. Shiyo tsi djutsungezeke karimwamba ukaya tsi mfaume, ye mwidzi, na mdoto sale bwidzi. Umar ibn al-Khattabi, adalta fanimta. Hufanyo adilifu, hata hulala Kurani ngolizo fwiriri. E ma garde corps matira, ukana ma garde corps hata, eni pvanu wakopvira wadopvirilwa djau. Ho widzi wahawo, eni halize haki zatru zontsi, halungudjipvirili, atsaha ndo wado, hawahulu wado mpvirili. Apvo nge yapvo, yo aya yakausiha ha Asumani no wandru bana Asumani, haina mwaha na tsodjale yamini, ba yende handzo yeziwa yeshe, no katsushinda, sha ngutsandza tsoka mfaume adotosiwa. Yo nde shamwangamiza. Ere ngwe mahaya tawala tabanga pvo ngendi, sha hastahiki yake mfaume yahe peuple ya Komori. يقول الله سبحانه, ramni aya ya saya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasisi sura wa kamili, yatsoka ushishiye mamunafikuna. Na mwisheze sifa zaho wanafiki. Ndo wanafiki. Na mengoni mwa wa Asumani Azali mnafiki. Yena ndrabo, ye mmenya miadi, ye mla amana, katsina sifa mbi ya tsoni yo, ye prezida wahanyu wa malfaiteurs. Wo hamstahikini pvo mtsohindru. Bayi mtsido amba abu hende, karidjamba atsende, sha hampasani. Ramwe dja shanji bwa Komori, Mwenyezi Mungu kanadjua humshanjiyani. Ramwe dja shanje comportement mbi yahanyu, no unafiki wahanyu, ne ze ndrabo zahanyu, no widzi wahanyu, no dhwalimu wahanyu, Asumani yo punition Mngu akamwereani, mwerwa bala Asumani. Mwambwa mtubu kamtsutubu. Mwambwa mredjeyo ha Mngu kamtsuredjeyi. Mwambwa mrentsi unafiki mharaya. Apvo ngapvo lazima abaki yapvo, yatsodo mtsentse mwani zenye. Wo nde mfaume ya mpasani, wo nde mfaume ya mstahikini, na mumtose, na mhuleni heze 20 euros, mnde mwadjaze she wandza. Suratul Munafiqun. Ngamdjo hona eze aya za handani za Suratul Munafiquna. Zasisizwa Saluli, no wandru udjuhu wahahe mengoni mwa wa Asumani Azali. Ka kapvatsi djindru djinafiki latrenda ya Asumani Azali. Kapvatsi mndru mnafiki, utsi hindru, dhwalimu, makri, haina upe ungenuwo. Apvo ari mi nde mwendze roho mbi, mi humkoridje, mi hambo kakuri Mnyezi Mngu, mi nde mwendze roho mbi. Ba tsamba Mngu narishishiye ye, ra Mngu ngudjo rishisha ye sha tsi ndapvaha. Mi ndjamba tsipvire, sha tsamba ra le 26 le djadja, bo Mnyezi Mngu roneso mujuza wahaho, ra kadjona masulaha ya djibu, zahe ngudjo djibu. Iza haridjibu hauka sisi, opvanu ralala ngarisi uhau ngasi makini, hauka karidja dhulumu mndru, karidjebiya mndru ngasi makini, ngariabudiyao hau ama makinifu, sha yeye yende usiuhozi shashi. Nde yadjiri ha mndzo yatsodjo shinda yorwawe. Sha ukaidi na nkinga, tsamba mi nde mfomi wanyu, mi tsoka mfomi wanyu. Be sha ngamdjo kaza Mnyezi Mngu ndrabo. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون. Ika wanafiki wodjiliya bo Mtrume. إذا جاءك المنافقون. Ika wanafiki wodjiliya bo Mtrume. Na mwishe CV yaho wanafiki. Na mwishe ze swifa zaho wanafiki. Mdje mundro kaya Asumani nge uharimwa wanafiki. Nenge tsi nyi tsi wanafiki bo Wakomori, kamdjadjo tawalwa ni mnafiki. Na mdje mzime surwa uwo. Na mrenge gomu mwazime surwa uwo. Nyi mtsohandza Asumani wanyu yavumbulwa. Nyi mtsohandza shendru shanyu shivumbulwa. Mi nde mwendze roho mbi, mi hambweza Mnyezi Mngu. Ntswana mndru ni mrao. Nadja pvweshe hitswa, baye pvwa hitswa, nadja funge, baye funga. Abura edja paswa wodo ya nrenga, ngandjo mwambiyazo. Ngandjo mwambiyazo nimbesheze message. Kautsido renga Mnyezi Mngu shahidi, bo Asumani, ba we mwidzi, ba we dhwalimu, ba we katili. Ndopve tsudjuwa ka Asumani Azali ye mwidzi. Ndopve tsudjuwa ka Asumani Azali ye dhwalimu. Ndopve tsudjuwa ka Asumani Azali ye katili. Arapvo niposhe pvona mbaze, pvona dénoncer CV ya Asumani. Ngamzidjuwao, sha nyi tsi hindru. Ngamzidjuwao sha nyi tsi hindru bo Wakomori. Wo mfaume ya mstahikini. Eza heri mzimbiza niye katsi mtsaka. Kana paro mfwari ya Asumani. Ba Mngu ye kapvendze dhwalimu. Mnyezi Mngu ye kapvendze mnafiki. Mnyezi Mngu ye kapvendze mndru wa makri. Mnyezi Mngu ye kapvendze katili. No ze swifa izo piya ye mfomi wanyu ngenizo. Bo Wakomori. Na mdje apvo mdo nshaga, sha pvangu ngamwambiyo ze Mnyezi Mngu, izo Mnyezi Mngu yahamba. Bo mtsohandza Mnyezi Mngu kamna uzishiya. Bo mtsohandza Mtrume kamtsina haja nizo. إذا جاءك المنافقون, ika wanafiki wodjiliya bo Mtrume. قالوا, wohamba, نشهد. Salamu alaikum. نشهد. Rika udja pvanu rishuhudiye. نشهد, rika udja rishuhudiye. إنك, hakika, wallahi hakika. إنك, hakika wewe bo Muhammad. لرسول الله. Wallahi billahi tallahi, we nde mtrume wa Mnyezi Mungu. Ezila pvo zendri. Izila bo zendi, bo mnafiki. Wallahi, tallahi, billahi, wende mtrume wa Mnyezi Mungu. Hama ndrabo. Inu pvanu pvakodjoka ya mnafiki, yelapva ha ndrabo. Asumani yelapva ha ndrabo. Ye ulamini ha ndrabo. Sala kaudjuso mswahafu, lishuhudiye ze ndrabo. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Eko ahido waka mashahidi pvala. Hauka yeye sadjesa Mungu, yeye katsura Mungu, katsura mndro wa jahannama, katsura ashe kombe shaho mndro wa jahannama ya Asumani, ugena haja nisho. إذا جاءك المنافقون. Ka wanafiki wodjiliya bo mtrume, قالوا, wohamba, نشهد, rika udja pvanu rishuhudiye, إنك, hakika wewe bo Muhammad, لرسول الله, wallahi, wende mtrume wa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu adjibu wanafiki ambe ndi, والله يعلم, Mnyezi Mungu ndedjuo, والله يعلم, Mnyezi Mungu ndedjuo, والله يعلم, Mnyezi Mungu ndedjuo, إنك لرسوله, uka wende mtrume wahahe. Mnyezi Mungu ndedjuo uka wende mtrume wahahe. Mnyezi Mungu esa ngudjuo uka wende mtrume wahahe. والله يشهد, mwishiye, والله يشهد, pvahe Mnyezi Mungu ngushuhudiyo, Mnyezi Mungu ngutemwanye. Wanafiki wamba nu ngaritemwanyeo, ngarishuhudiyao, pvahe Mnyezi Mungu amba, والله يشهد. Wanafiki wadje washuhudiya uka wende mtrume wahangu, no mi ngamdjo uka wende mtrume wahangu, والله يشهد, pvahe Mnyezi Mungu ngushuhudiyo. إن المنافقين لكاذبون. Mnyezi Mungu ngushuhudiyo pvaho kaya, wallahi, o wanafiki na ndrabo. Subhanallah. Mnafiki adjamba, wallahi, wende mtrume wa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu amba, mi ngamdjuo ye mtrume wahangu, والله يشهد. Mnyezi Mungu ngushuhudiyo, إن المنافقين لكاذبون. Wanafiki wao na ndrabo. والله يشهد. Mnyezi Mungu ngushuhudiyo. إن Asumani Azali لكاذبون. Ka Asumani Azali yena ndrabo. Mungu ngushuhudio ka Asumani Azali na ndrabo. Mnyezi Mungu ngudjuo ka Asumani Ali yamini ya ndrabo. Enu yamini yanga, ekwa hishuhudio washuhudia ze ndrabo. Ekwa hido wakashuhuda ze ndrabo za Asumani. Ye kwa hido pvanu wadjo lala, ye kwa hide maharibi yahawo, ngarimdjilao no tangani. Ye mnafiki adja shuhudiyo ka wende mtrume wahangu. No mi ndedjuo ka wende mtrume wahangu, Mnyezi Mungu nde hambo, Mnyezi Mungu ngushuhudiyo uka uwanafiki na ndrabo, mtsido ishila uwanafiki. Na mwazime aya iyo. Yo mufti ngudjo raha nami, sha mufti ngutsauwe yezi, mufti ngutsauwe shehiri, mufti ngutsauwe riba, mufti hozwe dini. Yote shuti mwambe mi humdjibizani, na mndru ambe mirongo ya Mnyezi Mungu yo djiba, yo tsi hangu, apvo djo yapvo yende yangu ndo Mnyezi Mungu. Yapvo yadjapvo yende yange kontro na Mnyezi Mungu uka intsi hangu, Suratul Munafikuna. Ngudjo tsuwo wanafiki ze nguo, rika dja pvanu leo ritsuwa Asumani Azali ze nguo. Nge wazi hosoni mwa Mnyezi Mungu, e yamini ya ila leo. Hali yamini nga pva Asumani Azali, rimzimbiza na Asumani Azali. Na mke nyi naye, mdje mfe nyi naye, mba ifa nyi naye, ndamroni nyi naye. Baye dhwalimu, baye mnafiki, baye katili, baye mujrimu, baye fasiki, baye tsi hindru. Rimzimbiza niye. Mnyezi Mungu natwahirishe Komori, yetowe mafujari yanu. Ezitswa nazende, zitsende, zinzohenda fidiya. Zinzohenda fidiya ezitswa. Sha karina do pvira refwara mndru hangamize ntsi yahatru. Mi tsi mengoni mwa wandru wadjo do fwari. Wanafiki wadje wamba, wala pvazila pvo shihwina djano ka wende mtrume wa Mnyezi Mungu. Ho lime. Wakalapva ho lime. Mnyezi Mungu hakonfirmo ka, mi nde udjoka wende mtrume wahangu. Yasin. Yasin. Ngamdjuao Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Ngamlapvo he Qur'ani yendza hikma. Mirongo yahangu, ngamlapvo he mirongo yahangu. Innaka laminal mursalin. We mengoni mwe mitrume yahangu bo mtrume. Ala siratin mustaqim. Tsudunzu ndziya ya nyongo handro. No ndo usilamu. No nde Qur'ani. Apvo kesi pvala pvenu wanafiki wadja do lapva. Wallahi, wende mtrume wa Mnyezi Mungu. Ramwandza, rakamdjandza, yende mtrume wa Mnyezi Mungu. Ise makafiri wa Maka wamba ukaya, "Lasta mursalan ya Muhammad." We tsi mtrume bo Muhammad. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ushahidi wangu uka mi mtrume, baina hangu nanyi Mnyezi Mungu nde shahidi uka mi mtrume. Nano wairoziyo, Mayahudi no Wanaswara waka udjo uka mi mtrume, sha amba kwatsu namini. Rika udja ritsuwe ntonto asuma ne nguo pvanu leo. Nane yamlise yamini ya widzi. Nane yamlise yamini ya ndrabo, yaminil ghamus. Ile tsoka uwatsimba midufile wo mroni, badi yezi udjiba, ngodjo djwale yezi, ngodjo djwale riba, ngodjo djwa do pasha ha nafasi, ngodjo djwa tawale hali wandzao, ngodjo djwa boronko, ngodjo djwa do djuse mbuwa. Ngodjo djwa uka mdjabari, yado pve djo uka mdjabari tso ndawe, pvolo mwidzi, pvolo na nkalizi. Idha jaaka almunafiqun, ka wanafiki wodjiliya bo mtrume, qalu, wohamba, nashhadu, salamu alaikum, rika udja pvanu rishuhudiye kwezi, innaka, hakika wewe bo Muhammad, la rasulullah, wallahi wende mtrume wa Mnyezi Mungu, rihwimiliya, ngaridjo hunusuru, eni pvanu udjo urambiya ngaridjo fanya, waka udja pvo welapva, wa aqsamu billahi jahda aymanihim, wadja ngwalapvao ha nvuu, ani watsowonesa za nvuu ka waamini, no kwadjamini. Emndru ngulapva arende, mndru kadolapva ha sibuzi, sha mndru ulapva ha ndrabo. Mndru kadolapva ha sibuzi, sha mndru ulapva ha ndrabo. Mana wakomori oko lapva, ngwalapvao ha ndrabo. Mndru ulapva ha ndrabo, sha mndru kalapva ha sibuzi. Na keri ho mndru ukazwa ndrabo, raha no mndru ukazwa kweli. Keri mndru akazwa ndrabo, raha no ukazwa kweli. Ika mwamba tsibi, pvala tsihibi, yo nde aibu. Sha eka mwamba tsibi no ndjeba, kapvatsi tabu. Mwamba mi na ndrabo, mi no mi tsina ndrabo, apvo kapvatsi tabu. Mwamba tsibi no ndjeba, apvo mi tsina tabu. Etabu nda mwaka udja mwamba Asumani kadjahiba no hebi. Apvo nyi nde ma perdants. Nyi nde mwala hasara bo Wakomori, mwaka ushuhuda ze ndrabo za Asumani Azali leo. Ngarimdjilao no tangani. Ngarimdjilao no tangani ze 20 euros, ne ze 10 euros, ne ze 50 euros mwaka uhulwa. Zo eka ulazimu ika mfanyo hazi ngamlipvwao kihalali. Sha hamninkani mdje mwadja ze shewandza, yoneso ka kweli toujours ngwandziwa. Makri ndo za Asumani. Yetso kantsi makri, hakantsi ha ndrabo, ha? Ngamdjuao ka Asumani mndru wa spécialisé ndrabo. Si ngari mndru yatsidjo rirenda. Le bwidzi la voti. Sayyidil bwidzi. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Mnyezi Mungu nde djoka wende mtrume wahahe, alhamdulillah. Mnyezi Mungu udjoka mtrume yende mtrume wahahe, tsi bahi nde wa zakairi. Apvo nge, wallahu yashhadu, Mungu ngushuhudiyo pvahe, hama nde namna wanafiki washuhudiya, Aridjo hene mwamba kweli aba, yendo wanafiki, wadja wamba we mtrume, wallahi we mtrume Mnyezi Mungu, au Mnyezi Mungu nde mwe ze ndrabo, yamba wanafiki wana ndrabo. Subhanallah, mwana pwene sharishoka, Mnyezi Mungu akena ndrabo. Wanu wakaudja watsuulwe nguo, Asumani esa atsuhe nguo, na mndru etsuhe nguo kantsi, nge Asumani yena akili, hadjo pulili asaru hatawe. Ende atsahe tauba, sha ngudjo endeleya. Hali ye yamini endeleye. Endelea bo Asumani. Ba omndro wa jahannama nguo yapvo, hasbuhu jahannama. Kutsina zilipvwe tso ndo mndro. Hasbuhu jahannam. Ule zilipvwa zahe ndo mndro wa jahannama. Heze ndrabo zahahe, no widzi wahahe, no dhwalimu wahahe, neze makri zahahe, no widzi wahahe, no utsihindru hahe. Katsina swifa mbi ya tsoni iyo. Nde mana atosiwao. Sayyid Rais al-Bwidzi. Na mtsido trishe mwidzi ye mwidzi. Dhwalimu ye dhwalimu. Katili ye katili. Ari mipva mfaume sheo. Mi ntsina mfaume. Ye tsi mfaume wangu. Mfaume wangu Allah. Ntsina mfaume. Sumani kadjidjo paro shindwa ka mfaume wangu. Haka ye mwidzi. Mi tsido tawalwa ni mwidzi. Kweli yo pvisa, na mwamwambiye yatubu, yapulile yezi ya wandru. Na mwishe seve yaho wanafiki pvanu. Ittakhadhu aymanahum, wanafiki wafanyoka izilapvo zahawo, shele. Wanafiki wafanyoka izilapvo zahawo, ezilapvo ya Sumani yakalapva leo, eyamini ya ndrabo ya Sumani yakahwila leo, yeka hide maharibi ya Sumani. Bwa Suma, yekuhide maharibi yahaho. Bali ngodjo una djoto, ze ndrabo watsoka udjonyo wa tambu. Ittakhadhu aymanahum junnatan. Roha pvo mi tsi fundi waho. O fundi wahangu wotswambe kweli, ye ufo na afe ngarambo ye kweli. Ittakhadhu aymanahum junnatan. Wafanyoka izilapvo zahawo ndo mbinga. Aripvala ngudjo alapve yadjiprotéger. C'est un bouclier. Ezilapvo nde bouclier yahawo, nde mbinga wakao udjibwandaza. Ittakhadhu aymanahum junnatan, zilapvo zindji, na mlo yamini yindji, yo nde mbinga yaho wanafiki, yo nde protection yaho wanafiki, mabwidzi. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wafanyoka ze yamini walawo ne zilapvo walapvao junnatan, yo nde mbinga, wadjoshinda wadjari hadaye. Ara Asumani leo ngudjo ari hade uka ngudjo ka mndru mwema, no ye mndru muyi, mpaka le djamvi mswani crise. Mpaka mremwa ni attaque, mremwa ni AVC, ye ufo na afe, mutu bighaidhikum, na mdjifiye, ba ngaramba we haki, ridaize haki zahatru, rimzimbiza na Asumani. Bwidzi la voti. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wafanyoka ye zilapvo zahawo wanafiki, yo ndo mbinga wako upvira wadjiprotéger, yo nde misutu yahawo. Fasaddu an sabilillah, sha pvala ngwahula ngwatsingo ubaye ndziya ya Mnyezi Mungu. Ngwatsingo be ndziya ya Mnyezi Mungu. Enda ba ngudjo unikwa ministri waho widzi. Wewe ngodjo ka ministri wa heze ndrabo, au ministri waho widzi, au ministri wahe o bosi. Fasaddu an sabilillahi, zinu piya ngwandzo waziye wandru, oharumwa e ndziya ya Mnyezi Mungu wadofanye zo wandzao, innahum saa ma kanu ya'maluna. Ndo uyi, Wakao fanya bwe pvande dju mwantsi. Apvo eka mwono mndru ngulo yamini, eka mwono mndru ngulapvo, ngulo yamini, yo swifa alama zaho wanafiki. Alamatul munafiqina, ndeze alama zaho wanafiki. Ayatul munafiqi thalatha, ze swifa za mnafiki zo ndraru, yasoma ningeni zo ho ndra nne. Idha haddatha kadhaba, eka ngwambo ndrongo yetsodo ta ndrabo. Wa idha waada akhlafa, kaharenge miadi yetse mmenya. Wa idha tumina khana, kahare ani yemmenya miadi, yemlaya amana. Wa idha khasama fajara, eka lihausi ulo honesa ukalo fajiri. Haina mndru utsudjibwa neze aya za Mnyezi Mungu nende yazizime. Haina ukozo nende yazizime, au yatawe atsidjoremwa ni AVC yapvo, ba ngaritsuo yasoma ne mbanguo. Zindrabo yakaudja leo yashuhude uka havotiwa, no kadjavotiwa. Wallahi ngudjo uka kadjavotiwa. Nano waka humlise yamini ngwadjuao uka kadjavotiwa. Apvo nge wadja wakaushuhudiya Mnyezi Mungu ukaya, yani warenge Mnyezi Mungu temwe harimwa ndrabo. Zo swadjao. Dhalika bi annahum, ndo uka wo wanafiki, amanu, waka waamini, thumma kafaru, warudi wadja wakufuru, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahuna. Mnyezi Mungu areme zifuniho emiyo yahawo hebaya. Iyo nde seve yaho wanafiki, wakaola ze yamini, wakaola pvahe ze ndrabo. Eka mnafiki arongoa mirongo mili baho wararu yetsolapva. Wallahi, wallahi, wallahi. Haka mndru mwamba, mndru wa kweli ye kadolapva. Rangu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadja, wanadamu wanyisiha mafunvu mararu. Tsina urantsi ufanye introduction iyo. Rangu Mtrume hadja wanadamu ngwao wararu, ngwao mafunvu mararu. Almuttaquna nde mara Mungu. Alkafiruna nde makafiri. Almunafiquna ndo wana zinafiki. Man humul muttaquna, e mara Mungu ndawa, ndo wadunge siratan mustaqiman. E mara Mungu ndo wando à droite. Ashabul yamini ma ashabul yamin. Wao ndo wadunge ndzia yo enda mbepvoni. Imanun billah, waamino Mnyezi Mungu. Wa rasulihi, ne mtrume wahahe. Wal amalu salih, ngwafanyo amali ndjema ya ura Mungu. Haizo imakafiri ndawa, innal ladhina kafaru, imakafiri sawaun alayhim, ngizo sawasawa hawo, a andhartahum, ono, ika uwa avertise, ukudja wa avertise, ka uwa pwaba, kudja wa pwabaya, la yu'minun, kwana hamini. Kafiri hamba katsuamini, yo problème yahahe. Mndra Mungu hamini, bahi kafiri hamba katsuamini. Apvo le wandru wasoma ni ngwadjo djuha mo heze aya za Mnyezi Mungu. Ne djo kadjuha mo ngudjo tilwa mbinguni. Sha ngarizambao ridjimwonese unu ka kamtsi harumwa haki. Na kamna paro ka harumwa haki tso widzi. Ngamdjo fa widzi djuyu, mfe ndrabo djuyu, omwiso hanyu ndo mndro wa jahannama, insha Allahu Taala. Lebe la raru hamba wanafiki. Kaulandise namna inu, wa minan nasi, ngapvo wanadamu tsa wanu, man yaqulu amanna billahi, wadjodja wamba waamini Mnyezi Mungu, wal yawmil akhir, ari ngwaamini Mnyezi Mungu ne ntsu ya kiyama, hama ndapvo Wakomori pvo wamba wo 100% musulman, aro Wakomori 100% musulman, ngwaamini Mnyezi Mungu ne ntsu ya kiyama, wa ma hum bimu'minina, na zila ndrabo kwadjaamini. Wakomori wamba waamini no zila ndrabo kwadjaamini. Na ndo wandru wemila Asumani leo waka humlisa yamini, wala tsi wandru waamini Mnyezi Mungu. Yo nde swifa ho wanafiki, man yaqulu amanna billah, wadjodja wambe waamini Mnyezi Mungu, wal yawmil akhir, ne ntsu ya kiyama, wa ma hum bimu'minina, na zila ndrabo kwadjaamini. Yukhadi'una Allaha, ari pvala ngwadjo tengweni wahade Mnyezi Mungu. Na mdjera amba Asumani ahundru no kadjahundra. Na mdjera hakikisha Asumani ze voti na pvala kadjahundra. Na mdjera mlise yamini rimwe hentsi. weridjo shadala woshidjoka ya djalahe, insha Allahu taala. Omwiso wa mndru mwendza ndrabo wo tsi mwema. Omwiso wa dhwalimu tsi mwema. Mndru kadowani ndi dhwalimu. Mndru kadowani ndi Firauna na Hamana, ne le jeshi lahahe, no wanafiki wamzingihiza. Ika karidja djidailiya, ndo pvedjo ridjidailiya. يخادعون الله, ari pvala wakaudja waamini za ndrabo, hauhada Mnyezi Mngu no waamini, وما يخدعون, kwatsu hadaya, wakaulisa suma ne yamini kwatsu hadaya, إلا أنفسهم, tsonzo nafsa moza hao, وما يشعرون, sha kwatsi makonsiya. Yakaulisa suma ne yamini leo, katsi konsiya. Yakaule yamini leo ka hahundru no kadjahundra, ani hakaurindindra shefuba. Sha yezi udjiba, riba udjiba, udhwalimu udjiba, ho mndru tsodo pasha bure, e première classe udjiba, ho mndru tsodo temba duniani, heze mali za ho wendji yo udjiba. Ho mndru kana nyumba zindji pvondze yake na mali zindji, yake tajiri udjiba. Nde mana Asumani yatsopuliliya. Mtru lebe Komori ngedjo libereha. Pvanu Mnyezi Mngu nguritsuho yaone sha ngedjo libereha, itsohule yapvo. Ndukwado tsindza twamane ze rehema za Mnyezi Mngu, owayiwa wo ngudjo wahunwa wanakoyo, sha narilekele sisi ridjo utolwa ye muyi. Ba ngasi wayi nde mana ra mérité. Rihara udjaze parti yahatru, Mngu adjo djaze yahahe. Ba hamba يخادعون الله, wodja wamba ngwahadao Mnyezi Mngu. وما يخدعون, kwatsu hadaya, إلا أنفسهم, itsoza nafsa mozao, وما يشعرون, sha kwatsu hisi. Ho utshilili no ulaba, ari pvala ngwahadao Mngu na wanadamu wo uhadali, habari wanikwa 10 euros ne 20 euros. Namdje mwadjaze she wandza mwone soka Asumani toujours ngwandziwa. Pvao wanikwe 20 euros ne 10 euros wende wadjaze ziri, pvo walo magombesi. Ho mndru utsolwa maha mitsanu ha 20 euros. Na pvo ngena shiunga yadjo lima. Asha namumbehe hata 2050. Namumbehe Asumani hata 2050. Ba kotsi mfaume ya mstahiki ni tsondaye, iyo punition mwakauremwa pvo mtso hindru. Osiku mdjo ushandji nganyi wema nyitsodjo nda mfaume mwema. Bayi Mnyezi Mngu amba, وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض. Wakaulisa ntonto Asumani ye yamini, wala ngwa wademiyo. Wanafiki ngwa wademiyo, في قلوبهم مرض. Bale ngwa wadomiyo, ni ngwa uno unafiki mwindji, na heni yindji, na upeu mwindji, na roho mbi yindji. Kone lone roho mbi katsamba yena roho mbi. Sha re mwendze roho mbi nda mi na babo Mnyezi Mngu ripvosheleye. Bale rasi nutsi hindru. Uombwe duwa Mngu aripvosheleye, wonde mwendze roho mbi. She uri tsimbi yombi, yeka na roho mbi. Juzo wana wapatsize mba iza pine, pvaroha migombesi ya ndro ababa, arigwe do wa wareme hitima, na we watondolo wana kwatsu mrema hitima. Zo swadja ubobo wa baba. Badi kabila mbi uhoza. Subhanallah. Ye uwaudhi uro wanao hitswa atsi de uremwe hitima. Sha le yaha utungu, ya pvisa mna pine. Ari tsingo humhuno anakoyo, Mnyezi Mngu yetsi dhwalimu. Bwa baba mtso hindru. Haizo. في قلوبهم مرض, oharumwa emiyo yawo ngapvo mbwade. فزادهم الله مرضا, Mnyezi Mngu kutsoenda yezidisho uwade. ولهم عذاب أليم, ngwauna adhabu nkali. Wanafiki, بما كانوا يكذبون, heze ndrabo wadjo wezi pvenwa yapvo. Nande zindrabo Asumani yakauzi shuhudiya leo yarenge Mnyezi Mngu shahidi. Badi kweli Mnyezi Mngu ne rumbi. Pvo yatsudjivoshela pvale saa yila, sha sanastadrijuhum min haithu la yash'urun. Si uwapuuzi, si uwanika muhula. Ani ewa ubaki Mnyezi Mungu hambwa Al-Baqi. Mengoni mwa ze swifa za Mnyezi Mungu Al-Baqi, ndedjo kabaki utsina mwiso. Sha Asumani Beshwa haenshi maha shihwi ngudjo roha. Firauna tsoroha. Hamana roha, Karuna roha. Wangapvi waka wakaidi duniani wesa waroha. Bahi na mlindo waka Asumani ngudjo roha. Apvo katsudo amba Asumani nabaki. Apvo tsoka djiwa wambe ngudjo roha itsolo maudu. Lazima mdjidafi emba sutu yahanyu. Ha, emalariba, lazima wakoze, wemba sutu yahao. Sheka national mvunzeni le sutu. Hakaba ha halali ba ha haramu, nyi mwono kamlo haramu. Na mtsoka nyena Asumani mdole haramu. Mdole suhuti. Sha karidjaziba nafasi. Karina dhulumiwa, ritsose uridhulumu. Karina uhibiwa, ritsose uribiyo. Nyi tsi hindru nyontsi pi. Ngamdjo fandisha hatima. Na ngamdjo kamna hamba yo mema. Idhan, ze swifa zaho wanafiki zilapvo. Na mlo yamini, ne Kur'ani nge harazao mndru ya amini, sha mndru ya amini. E Kur'ani nge harazao wa amini. Kawa Komori wa amini, nge lazimu weshe zo Mnyezi Mungu yahamba, wala tuti'il mukadhibina. Mtsido toye mamba ndrabo. Ehe, otsinda uri toyo leo, yo alama yokapvo sitsi zisilamu. I 100% musulman yanyu yanu ilewa ni Mnyezi Mungu, edi, wala tuti'il mukadhibina, mtsido toye mamba ndrabo, na Asumani yedja mba ndrabo. Nganyapvo mtsingo toyi djindru lendza ndrabo, djindru katili, djindru fajiri, djindru la roho mbi. E Komori yo yahahe manyahuli yahahe. Wala tuti'il mukadhibina, mtsido toye mamba ndrabo. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wadjo djibiwe nge mdja mwenga riyo harumwa emba riba. Sha karina mwingariya. Owahulwa wadja wamwingariya hasara yahao. Ekwahido wahulwa. Yo nde Kur'ani handzo yezime nende yezime. Ze swifa zaho wanafiki zindji. Karidjadjo shinda rizidéterminer apvaha. Apvo nge yapvo nyi mwashuhuda wo pvosi, mwashuhuda ze ndrabo leo, mwashuhuda uwidzi leo, ngarimdjilao ni tangani, rimwambeni ukaya, namdo linde maharibi ndziro yahanyu, namdo lindo mndro wa jahannama bando zilipvwa zahanyu, nyi wandru mwarenga Mnyezi Mungu shahidi harumwa ndrabo, nyi wandru mwarenga e Kur'ani shahidi ha ndrabo, arimdjilao no tangani, rimwesani Mngu amana, yende humdjuoni, yende nlona za humrendani, apvo nge yapvo namdo lindo mwiso wahanyu, namdo lindo mwiso mwi wahanyu, nyi mwakahwimila ze ndrabo no widzi leo, mdo ambe mndru avotwa no kadjavotiwa, weye ukantsi ha makri, weye hwiba voti, ilo dhwalimu, ilo katili, ilo fajiri. Haizo, rika udja pvanu rimtanabaisheni ukaya, mengoni mwa ze alama zahe duniya ye mwiso, nde ka ze yezi zandiso rengwa ne madhwalimu, ze yezi zandiso rengwa ne mabwidzi, ze yezi zandiso rengwa no wandru watsu zistahiki. Sumani kadjadjo paro ka mfaume ngeye tsi mwidzi, ngeye tsi dhwalimu, ngeye tsi kana makri, nge yapvo ni mndru nale mna nkuha hahe. Kwa iyo alama he ntsu ya kiyama. Haina mndru ukozizwe Komori, uka ngiyo taabani nge handwawo ni kabila ya kidhulma, Mnyezi Mungu ngudjo inusuru haraka kamwe wapvendze, Rika udja rimwoneseni ukaya ze ndrongoo zadjiri Komori leo, Mnyezi Mngu yaka urengwa shahidi, i Kur'ani ya Mnyezi Mngu yaka utsombolwa leo, idje ke shahidi ya mndru wa ndrabo, ya mndru mwidzi, ya mndru dhwalimu katili, ya dola amini yarenge Mnyezi Mngu temwe, rika udja rambe bo Mnyezi Mngu karidja kaya pvo, karitsi si nawo, si tsi ndawo wo tsi ndasi. Si karina paro ka si na mnafiki. Apvo nge yapvo namlinde le bala Mnyezi Mngu itsolo maudu. Landisosi hakwatsu tsaha zidjuwe, Mnyezi Mngu ngudjo ripvoshela ze haki zahatru, yaripvwene shari shahe mabandrabo, yaripvwene shari shahe mabwidzi, yaripvwene shari shahe makatili, yaripvwene shari shahe mafajiri, yaripvwene shari sha masihi, sha ndadjali. Winde ndadjali yakalindwa. Yadjaliso wandru mkate wa ndadjali. Eka mwidjo sha mkate wa ndadjali, ba Asumani akalisa wandru mkate. Ndo mkate yakahulo wandru no wadje wamwendzi pvo riba djuyu. Yadwendela uharumwa e riba. Wende mfaume ya mstahikini bo Wakomori, rimlaulani, rimlahani. Ba karina paro ka ndanyi, djapo ko kamna paro ka ndasi. Mndru mwema tsi sawa na mndru mwi. Mndru mwi tsi sawa na mndru mwema. Na mtsokanyi naye ba uwo hampasani, sha si karina paro ka ndaye. Ngaridjo tauwa rifehe haki, no ritsi paro ka bwidzi, ritsi paro ka dhwalimu, ritsi paro ka djindrubi. Apvo hwipviwa nepviwa, ye kozo na koze, ye ufo na fe, she iyo nde mirongo ya Mnyezi Mngu. Iyo mndru mra Mnyezi Mngu ndo koyishiya. Sha mndru yafomo kalbi kasi, wo ndo koyekesha za Mungu. Na rangwe sana kansi pvanu mtsuamba za Mungu, sha mtsuamba za hangu, apvo djipviwa ngudjipviwa ne za Mungu, ye kozo ngukozo ne za Mungu. Sha uwo rimwendelao tangani rimrihe djukumu, nde mndru yaka urengo mswafu wa Mngu leo, inde yalise dhwalimu yamini, yamthibitishe harimwa udhwalimu, yadjare ndo wana wa Komori dakika ndakika. Kera Asumani le bwidzi rahane yamlise yamini. Karina hu samihe ntsunku bo mndru akaulisa le bwidzi yamini. Karina hu samihi, ngasi nawe mpaka mpakani. Ba kakuna ushindo ziye dhwalimu mndru kamwimiliya. Wende mfaume wahanyu, ye hamstahikini. Ndje mdunge naye, insha Allah, wenda mroni. Hauka dhwalimu kalina henda mbepvoni, bwidzi kalina henda mbepvoni. Wataye katsura Mungu. Wadingo hambe wa ulil amri minkum ketsurumishiha yapvo. Namwambe muftora ukai aya iyo ketsurumishiha harimwa bwidzi. E ulil amri minkum wo mndru yavotiwa ha uhalali. Sha mndru yahiba andru muzuli. Sha ndru kwado mlisa amini. Bo mufti. Bo kadhi al-qudhati. Bo maulama usui. Wahozwao niyo nde ma intellectuel wamba wo ma position ya ndrabo. Harimwa msiru wa zinyama ziyi, bahe she nyama esha peude shiko tawala, apvo rilo harimwa Komori ya zinyama ziyi, apvo she nyama eshinde shidjo tawala, shido ri torture. Hapvo kasi wayi nde mana ratawalwa ni muyi, ngesi wema, ridjo tawalwa ni mndru mwema. Mana ema Europa wavuka, ndapvo warengo adilifu watrendeza. Ndapvo watrendeza mahakama ya kiadilifu ya kisawa. Mnyezi Mungu awaratsi tranquille, ngwalwe mba dunia yahawo, wadjende walo mndro. Hauka waharaha abuda Mungu. Sha wanu waheri bana ibada. Ngetsi parise motro yaheza le djimbo lahe riba na ibada tsidjo mnika kado. Riba na ibada. Komori riba na ibada. Ibada na riba. Unafiki na riba na widzi. Na udhwalimu. Ndo laheza ndre motro la riba na ibada. Ndo ala wo msirini ne kanzu nde yale riba. Ukaidi wotsofo kaidi. bo madhwalimu, bo mabwidzi, bo masariki, bo mahazanya, nganyu nontso ahanyu, osiku maharibi yanyu tsayo. Hayi duna pvanu isa sha kamtsudjuwa, ari 2030, eba ngamdjokana mo 2024 yese, ndokwa do djinika dati, hauka Mnyezi Mngu nde djuwe madati. Kayide mwanadamu etsudjuwe, ba ngudjoka uhenda masihu. Mndru kado kamhara na mndru yadjodjo ulala ike kadjuha. Hatsodjodjo fe butu ike kamaruha. Hatsodjodjo fa mba huma. Hatsodjodjo, Mnyezi Mngu ena na hali zindji ya urenge mtrwana wahahe. Surtout nde udhwalimu. Ngena mtsodo djikaze madati. Hari 2030, eba ngudjo hwenda 2020, 2024, ba idje dwambwa 2025. Eka uhondro pvo tasi utsi do fanyo ka ngodjo hwenda pvo djioni. Ka uhondro pvo djioni utsi fanyo ka ngodjo hwenda pvo tasi, we nde mwendza akili. Ye upveza djikontrole mna wakati mtiti alo naye. Ka hondro pvo tasi, alhamdulillah. Ka hondro pvo djioni, alhamdulillah. Yo nde hali mndru mwendza akili akofanya ndi, djo mkini ushelewe pvo tasi ke kuhondra pvo djioni. Eka hondro pvo djioni, djo mkini ke kuhondro pvo tasi. Hauka ngarendesiwao. Sha uwatsodjuwa izo, arenda wata 2030. Masikini mwanadamu enge ngudjidjuwo. Hadjodola hosoni mwahe. Idhan, apvo e discours iyo si nde randzo ya Sumani, no wandru waka humlise yamini leo kaya kamredjei dingoni. Kamde mwatsaha Mnyezi Mngu tauba mwamtsaha suluhu, ra le djawala. Ngarendo na ukaze darsi iyo yapvo, imuhimu ritsoka udja ripvwiza hatru, rimwambe nuka karidja mdjilanu za deni, sha ngarimdjilao ni tangani, pvo mwemila widzi, mwemila upvosi, mwemila ndrabo, ngowono, mwandzo mwendelee ntsi iyo etsoka djumo, oneswa matungu, imwana mkomori yende fidiya, sheriwa sha Komori shende fidiya, shababi mkomori arendehe mndru utsi hindru, emndru mdwazi mkomori atsindzihe toma. Rika humdjilano tangani, nyi wandru mwaka urenge mfaume wa peu wo tsena, mwehe ntsi yapvo, rimlaulani, rimlahani. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك، وخذه أخذ عزيز مقتدر، إنك على كل شيء قدير. Bo Mnyezi Mngu mtukufu, heze dua razi woma yapvo, he madjaufu moya hatru ya rahara, ritsona shaka nawe bo Mnyezi Mngu, ngowono ye madhwalimu waridhulumuo, ngowono wadjikazo ze ndrabo bo Mnyezi Mngu, riwesa Mngu amana, riushitakiya wo bo Mnyezi Mngu, wa watwana wahaho, wende djo ihali udjo wa swarifu, eza hengo ariudhiyo, eza hengo aritabishao, eza hengo aridhulumuo, eza hengo arurwao hitswa, eza hengo aloze haki zahatru, rushitakiyao, wende djo ihali udjo warenga, ya Rabbal Alamin, wende djo ihali udjoka uswarifu eziumbwa zahaho, ngaridjuwao uka we kwandza dhwalimu, ngaridjuwao uka we kupvendze dhwalimu, ngaridjuwao uka we kupvendze mndru mnafiki mwendza ndrabo, no leo huka urengwa, uke shahidi ya mndru ikao yetsi hindru, ye mwidzi, ye dhwalimu, haka hurenga shahidi, iyo wende djwihali udjo humswarifu, no usove ntsi ya Komori, no uhifadhwi masiwa ya Komori ne mafujari, no uripvwene shari shahe mafujari, uripvwene shari shahe makatili, uripvwene shari shahe le bala haho bo Mnyezi Mungu, uhifadhwi midji ya Komori, uhifadhwi wana wa Komori, uhifadhwi zirewe za Komori, uhifadhwi mashababi ya Komori, uhifadhwi wandru wadwazi wa Komori, uripvwene shari shahe makafiri madhwalimu. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم لا تجعل فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngamdjo pvitsa masihu mema na wakati mwema. Mnyezi Mungu aripvwene shari shahe le fitna linu, aripvwene shari sha Dajale, yaripvwene shari shahe mabwidzi yanu, yarinike zidjo ka ngizo na kheri, yarinike khatima ndjema. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.